So what are you looking for? Nothing really. Vale, vale, vamos! Shall we have a look for those bedside table? Venga, va. Venga. Esta, tú dile ahí. Ay, Eso, esa es. 1 euro. Ah, mira, muy barato te sale. Ok. Per mei es scazis, jeu savess prender. Gie, scazis. Jeu vai semplamein igl egl per quei, la, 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 l'amur per quei, jeu vai bugen. Quei dat a mi in bien sentiment. Für mich die Challenge ist, aus gebrauchten Sachen Werkzeuge machen, das erlauben mich, meine Kunstwerke zu machen. So, so einfach ist das. Oz tuornan els a casa cun duas cazzolas per Madalena ed in plat resgia per Nic. Dapi siat onns vivan Nic e Madalena Steven ella Spagna, en Catalugna, en in vitg da meglier 200 habitonts. Egl internet vevan els viu ina claustra che era vanala. Mo ils daners muncavan. A culs daners fussen stai avon maun, era la claustra svanida dalla reit. So. So, home sweet home. Das ist dein heiliger Ski. Ja. Heiliger. Tgi sa, forsa sei stau in sogn che ha gidau lezza ga puncto claustra. Nic ha adina puspei teniu marau suenter quella, ad ina sera es ella cumparida. L'autra damaun ha fatg vegnir mei neunavon e ditg: Madalena, Madalena, um, the church is back. Ed jeu ditg, uh, Perquai che nus stevan sper ina baselgia, ne veva detg, what happened? Tge è schabegiau con la baselgia? A scha no, the convento, allu, yeah, ti trais dis pli tard er nus en Spagna, essen nus stai cheu. Allura essen nus i davos si, davos, davos il convento si e vegni zacò cheu davos giu tras la giungla. Allura mira il Nick sil mai e gi, I love it. I want it. A quai eri. Nick ha gia en funcziun il plat ch'el ha cumprau sin fiera. Per rasgiar tocca d'aluminium. Quel ha el survegniu dad in amitg ed or da quella vul el cular ina sculptura. Ich zeige euch meine Schatz. Die sind nagelneu, aber Abfall. Was ist das? Also ehrlich gesagt, ich weiß nicht, weil ich bin nicht Mechaniker, aber es ist Teil von einem Rennwagen. Und das entspricht ja, einer großen Menge Skulpturen. Madalena ei era s'installada. Ella ha runau neunavon rests da candeilas ch'ella ha rimnau duront igl entir onn. Nus fagein mintgin exact tge ch'el vul far. Il Nick fa il siu ed jeu fetsch il miu ed jeu crei perquei vegnin nus era bein perina, perquei che mintgin ha lu en siu mund. Figess uss il ticchen tuttina? Na, insomma buc. Also tier, tier il Nick eisi aschia el tgau, lu gi el a mi Madalena, io ho una fantastica idea. Allura declara a mi tge ch'el vul far, alura fa'l in disegn da quai ch'el vul far, alura fa'l quai, na venda dato concet. Ed jeu sun quella che spindrel caussas. Jeu vezzel caussas che giain entuorn. Alura sai jeu, vai jeu buc idea tge che less far, buc idea. Ed jeu lasch lu quai halt gie entuorn. A mon via neu, via neu, lava il resti, pender si resti. A tuttenina vegn jeu nanavon e ditg, ah, quai. Ina ga sei guotas da ruina che la spendra, in'autra ga il pigniel da Nadal sec che gius entuorn dus onns e che era plitost denter peis. A tuttenina in gi sun jeu stada era vai mirau detg, qual drova guilas? El aveva pers tut las guilas. Allura cun in gost vi da quei metter en quellas guilas, po patertgiau, puspei tipic, po patertgiau per tschun minutas sco jeu duess forsa entscheiver en da metter en quellas guilas e x teneu aschia che jeu vesevel bein tac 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 en. Sto jen ch'jeu lu vegnia no, ah tge ch'jeu vai quei mi ven els cavels. Also quei lu schon aunc stau in tec ina sacratura. A per el fuss quei tion buca biau. Na, el vess segir emprem studiau neu entscheiver aschia, ne? Jeu vai gnanc patertgiau ch'ins entscheiva in dadens, sas, e vegn anavos. Jeu level schi veser quei effect da quellas. Aber, Aber ja schon. Dieses Stück ist ein gutes Stück, weil was ich gern habe vom Arbeit von Madeleine ist die Poesie. Poesie. Und ein Christbaum ohne Nadeln, weil die sind alle, es ist tot und alle abgekehrt sind. Man muss sie ersetzen, das finde ich schön, oder? Das ist Nick? Yeah, coming. Was willst du? Look. Look, I would like to, if you could help me to fix this one to that. Il Nick fa buc bugen da quellas da quei da quels zambergems. Also, jeu sun lu halt schon in tec ina puppergnada, ina signura. Cun da quai. Ella ei sc'in car, mintgaton tratg fuss sun jeu forsa schon in tec. Tge? Aber jeu fetsch lu è auter per el. Thank you. It's a little bit delicate, but you have to be. Yeah, it's fine. Thank you. Thank you very much. All right. Yeah. You're welcome, my darling. L'idea da Madalena fuss da luar ils rests da candeilas ad erscher la tschera sul candelaber. Aber gliez sto far in auter gi. Perquei che che sto puspei clamar il Nick da gidar mei. Che da far funcziunar la. Ah, ti ha una venol. Ti ha una ven. Duvrau per tgei auter matei. Nick, what have you done here? You I used probably it. borrowed the plug. Can you use it? Or I'll put another one on for you. Yeah, yeah. No, tomorrow. Lur gronds projects communabels sanar casas veglias. Tschun han gia fatg. Quel cheu al grond tochen uss. El convent baghiaus els 1400 s'auda tier uorden dals Servits, paders da Firenze. Cu Madalena a Nic compran el, es el en in stan mediocher. Ad els dus gleiti sissonta. Siat onns vivan els sil plazzal e saneschan ensemen al convento pass per pass. Da certas caussas vai jeu tema. Sch'jeu vai tema lu sun jeu er bloccada. A quei buc bien pil Nick, quei, quei insumma buc bien per. A lu il Nick ei lu quel che gi na, quei sai jeu schon far. Lu gi sche ti sas declarar mi eis in ina moda che jeu sai far confidonza, a gliez fetsch jeu. Lu vai. Cul Nick vai jeu semplamein oz, che vai veu tontas caussas che l'ha fatg, vai jeu aschina confidonza che jeu gi, getg bein, quei sal far. Also ich glaube, das Wichtige ist, keine Angst zu haben. Und wenn man ins kalte Wasser springt, erstaunlicherweise, man ertrinkt nicht. Cun lur inschign e lur creativitad fan els ord mintgin da lur baghetgs spazis da habitar unics el stil Metnic. Wir wären wahrscheinlich gute Immobilien Leute gewesen. Aber warum habt ihr das dann nicht gemacht? Wir sind Künstler, wir sind nicht Immobilienmakler. Ich habe unser Leben befestigt in diese Bronzeskulptur. Also Madeleine und ich auf einer Achterbahn. Und es ist tatsächlich so. Manchmal viel Spaß, aber oft nicht so viel Spaß. Das ist das Leben. Regula Madalena Schmid crescha si a Rueras sco giuvna da tschun fargliuns. Ella emprenda mussadra da scoletta ed instruescha dus onns. El gust da crear ha ella gia da giuvna. Soia biografia ha Nick nudau duront il temps da corona en in script da film, cull'idea da realisar quel in di. Films ein soia pissiun. Da giuven era siu giavisch da far la scola da film, mo ei resta tiel giavisch. Nick crescha si a Londra cun quater soras en ina famiglia d'artists. Cu el ha quendisch emigrescha la famiglia Gozo sill'insla Malta a pli tard a Roma. Nick e Madalena emprendan d'enconuscher in l'auter entras amitgs l'entschatta dals onns 80 a Cuera. Els s'inamureschan immediat e maridan. Cun Vespa havein melli francs el sacados emigreschan els sill'insla Gozo sco siu bab pli baul. Els cumpran ina ruina e vegnan geniturs da Luna ed Estella. Alles war immer improvisiert und das hat uns gut getan, weil wir sind auch ein bisschen so. Und Ja. das war der richtige Ort damals für uns in dieser, Ja. dieser Zeit. Ja. Daners hani pauc ni nuot. Persuenter ina massa gust, creativitad ed inschign. Els creeschan lur niev da casa da da tochen Z cun uorden druvau che la glieud dà fiers. La deponia. Lu, cu nus vain, cu nus vain Quei era sco Nadal a, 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 a natalezia, tut perquei che era gie caussas che en Svizra vesses ti mai, vessen i mai tratg naven aschi tgi. Allura ha quei dau schon aschi ina fascinaziun. Allura vegnevan nus anavos, dabot a casa, dabot sut la duscha, lavar giu tut, giu Ja, aber es war nicht sehr gesund. Ich meine, ziemlich grusig. Also, sie haben alles dort weggeworfen. Alte Kühe, Nee, gestorbene, gestorbene Schafe. Was? Stimmt. 12 onns viva la famiglia Gozo. Cheu nescha lur artesanadi ed il duo artistic Metnik, la cumbinaziun da Madalena a Nic. Denter cheu en Spagna, nua ch'i vivan oz, a Gozo giajan 38 onns a quater da casa en differentas tiaras. En quei temps lavura Nick sco designer. Cun quei ch'el creescha e producescha tut sez, ha el buc schanza da concurrenzar sin fiera. I tongia ni davon ni davos. La famiglia sto vender sia casa e trer vinavon. La medema historia serepeta treis ga. Cun quai che nus vain halt decidiu da da viver nossa veta schi sco nus cun nossa art, ad esser libers da far quai che nus lessen, ei il prezi che nus vain pagau schon che ha halt muncau mintgaton dapertut. Nus essen ina vegn davosa ga chi che also das würde ich auch gerne mal machen, einfach auf und davon. Lu vai detg quei pign plaid einfach, semplamein quel sas prender naven, perquei che sempel ei quei buc. Also nus vain già buc fatg quai perquai che nus vain vuleu far quai in quei senn. Nus vain già adina i dad in liug ter l'auter perquai ch'i mava atgnamain finanzialmain buc pli. Aber am Schluss, die Häuser haben uns gerettet, weil unbewusst haben wir ganz gut Investitionen mit die Häuser gemacht. Quei ei stau dir en nossa ni en mia veta. Lu ei l'art stau per mei in spindrament. Ch'jeu sun selubida mamez da dir en quei mund a far mias caussas, ad aschia baghiar si sco in mir entuorn mei che cu jeu erel en quei mund, nuot che saveva far mi tema ni quitaus. Quella seria d'ovras ha Madalena fatg culs Stevens han viviu en Svizra. Ella luvrava en ina casa da tgira. La persuna che deva las, ils, oh, ils medicaments metteva quels adina en cups ed jeu era leu mirava il tier, allura mava quei schi clic tac, clic tac, quels medicaments devan els cups mellens e cotschens e blaus. Allura tila quai sco en mai, quai sco, sco, sco sche ina, ina tge repetitiv che, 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 che vai bugen, che fa, che vai bugen. Allura va quai ascheia, allura fiera la naven il, ils blisters sco allura vai, vai eu, a quai era e puspei differentas fuormas, differentas colurs. A quai ha zaco lu, quai peglia lu mai, quai zaco pren quai en mai en in mund, nua che ch'jeu audel sco nuot auter ni vesel nuot auter, mo quai tuna, quellas Allura vai zaco ughiau da dir ti astgessi ci saver quellas che ti tilas naven e sch'ella disch oh gie, atschemain gie. Allura vai entschiet a rimnar, rimnar, a vegnir da casa che ho cun teschas pleinas. Lu, lu, eben lu sai jeu lu ir en quei mund, gi buca idea tge che jeu fetsch uss, aber uss vai inaga quai, quei sc'in scazi lu per mei. Per cun runar neunavon els maletgs da sogns ed els paternos, che la ei spindrau dalla deponia, fa ella la connecziun denter medischina e cardientscha. Quei tun vai jeu halt adina en mia ureglia da mes geniturs quando schevan il, il rusari la notg. Ti aveva la combra sisura, a quei udevas il bab che scheva la mumma che scheva a quei turmentava en mai, quei fageva bein a mi. Saveva gia buc tgei che schevan, aber era allura co vai jeu quitau gie aber quellas medischinas ein gie per prender naven il mal, per schar durmir. Lu sun vegnida sin quei e fatg, aha, avon che ti vevas tut quellas pusseivladads, ma tai che la glieud gieva paternoss a sperava che cun gia tras igl entir rusari che quei gidi. Also co dat ei gia lu exact ei gidau mei personalmein cun omisduas caussas e cun sedar giu cun cun tut gi la fin finala ti ja la fin finala es semai sche ti creis che vegni meglier, ti sto semplamein crer che vegni meglier. Sorry. Oz colan i puspei l'emprema ga suenter siat onns. I think they're too big. Hmm? I think they're a bit big. Yeah, they'll melt, don't worry. They are melting. Duront sanar il convento han i buc giu peda per quei art ch'els fan en dus. Where? Okay. Go down a bit. Okay. Okay, then we can put it back here. Et voilà. So, jetzt eine gut verdiente Tasse Tee. Fa impressiun. Und ich zittere immer ein bisschen. It went up all the whole. This one, I don't know. Yeah, don't worry. Quent stau sco da mirar tier ballet. Tge, nus stuein en mintga cass 100% luvrar ensemen. Ed jeu, also veu da mai no 100% il Nick che meina ed jeu che fetsch exact tge ch'el gi, tge ch'el gi a mi. Es ist wie Babys machen. Ich meine, die sind neue unsere Kinder, oder? Das sind, also. Lu veis schon massa affons, ha? Cons veis Also Geburt ist immer schwer, oder? Aber Lu vein nus massa. So, I'm going to change Okay. the burner. Also das hier ist meine Lieblingsausstellung. Und zum Beispiel eine von meinen besten Stück von mir aus ist diese Draculas Knoblauchpresse. Und ich dachte, ich wurde berühmt wegen das, aber bis jetzt nicht. Wer weiß. Seit meiner Kindheit habe ich immer Ballerinas gezeichnet. Sie ist besonders lieb und sie macht sehr gut Rührei, wie du siehst. Und sie tanzt gleichzeitig. Und dann das zum Beispiel, das finde ich auch ein super Stück. Also das ist Spaghetti. Und die Verschluss gefällt mir sehr. Das ist, Und dass du das gemacht hast, das war zum Verkauf, oder? Ja, eigentlich die sind Prototypen. Und, aber die Idee war, das auf dem Markt industriell, also weltweit zu bringen. Aber bis jetzt ist es nur in unserem Haushalt erhältlich. Es fängt an mit einer Idee, zum Beispiel die Mokka, aber dann dazu gehört die Zucker und das ist ein fliegender Teller oder alles zu tun mit dem All. Und das hört nie auf, das ist das Problem. Und natürlich, ich bin ein Sklave von meiner Passion. Und meine einzige Sorgen ist, dass ich in meinem Leben nicht alles machen kann, was ich in meinem Kopf habe. Aber vielleicht ist es besser so. Weil wenn man keine Ideen hat, dann das ist traurig. Und es ist eine Gewohnheit geworden und es macht mich glücklich und andere auch manchmal. Es ist, ja, es ist meine Welt. So, wollen wir frühstücken, oder? Das nennt man Space Oddity und das ist ein Frühstückstablett. Und hier man hat alles, was man braucht. Hier hat man die Uhr, hier ein Babybel und Zucker. Dann kommt die Radio, Eierbecher, zwei Eierbecher, Salz und Pfeffer, Marmelade, Honig. Hier ist für Toast, Servietten, Cornflakes, Rahm und am Schluss Zahnstocher. Und das Geniale ist, dass nichts umkippt. Ich bin sehr neugierig. Ich will wissen, wie weit ich gehen kann. Und Madeleine macht mit. Aber alle diese Erfahrungen, auch die schlechte, das füttert unsere Kunst. So. Dann. Also ich bin auch nicht der einfachste Typ wahrscheinlich. Und Madeleine ist vielleicht ein bisschen mehr auf die Erde als ich. Sie ist ein Spielpartner. Wir spielen zusammen. Wir spielen unser ganzes Leben. Und ja, das ist, also ich sehe unser Leben wie ein Spiel. Und das ist der letzte Spielplatz. Oh. Ah, nicht die, ja, also hier will ich bleiben. Also das ist unser Zuhause jetzt. Ganz bestimmt, ja. Madalena? It's nice, isn't it? So, let's have a look at that. Quei leu, quella gie, quella ha spitgau sin nus. Quei sentiment vai schon. Ed el dic, ah, il sentiment ch'el vagi spindrau igl edifeci. So, S for Stephen, S for Schmid and S for Servite monks. For Servite monks. Perfetto, sì. Sono molto contento, sì. That was beautiful. Und ja, hier sind wir. Für die Ewigkeit. Amen.